Hari ini tuh aku libur dan ini tuh pagi hari, anak-anak lagi pada main dan aku lanjut mau beresin cucian piring semalam. Kalau pepiringan dan alat masak udah bersih, itu tuh mood booster banget buat semangat hari. Oke, ini aku lanjut mau goreng ikan. Sambil goreng ikan ini aku angetin MPA sisi adek. Kebetulan di kulkas masih ada sisa sedikit terong dan ini aku mau tumis aja. Ini ikannya udah matang, lanjut aku mau tumis terong. Untuk perbumbuannya, bumbu yang simple aja, bawang putih, bawang merah. Tapi ini tuh enak banget loh. Oke, sambil menunggu terongnya matang, ini aku lanjut cuci piring biar nggak numpuk dan terongnya udah matang.